si mette la freccia quando ci strunce capito? oh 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 ti va mettere la freccia? non è passata a cavo ma lo pazzo vai chiara! vai chiara! vai chiara! vai chiara! vai chiara! il commutato valla andare il latte 環ia il latte si lasciate ma non la chì la ben will